Jak myślicie, drodzy Państwo, co by się rod pomaszkeciał taki Oberbürgermeister Brüning? Krupnioki? Rzymloki? Rolada? Żur? To już pozostanie w sferze domysłów. Są takie potrawy, które cofają nas do sentymentalnych lat, no jeżeli ktoś jest stary, to młodości. Takie wiecie, typowy street food przełomu lat 90. 2000. Jakieś może grosy, które kiedyś były przecież popularniejsze od kepsów. Może jakaś knysza, to jak ktoś jest z Wrocławia, bo tam to chyba było ekstra popularne. Może jakieś zapieksy, właśnie zapiekanki z serem, pieczarkami. Jakby nie było, przez wielu uważane za czołowy polski street food. Ty, co sam hydrant zrobili? I oto smola, Ale dla mnie na przykład taką rzeczą, obok tych zapiekanek, ja to ogólnie nazywam jedzenie basenowe. Czemu? Bo tego typu street foody, w sumie swimming pool foody, spożywałem właśnie odwiedzając basen miejski w Bytomiu gdzieś na początku lat 2000 i tam właśnie serwowano fryty na takim oleju, niewykluczone, że spuszczonym z tankowca USS Mississippi, zapieksy takie z pieczarkami 14 kategorii. No i oczywiście burgiry, ale to nigdy nie były takie zwykłe burgiry. Przypomnijcie sobie typowego burgira z budy przełomu końcówka lata 90. początek 2000. Ogromna, krusząca się buła, kotlet, nierzadko najprawdopodobniej, jak to mówił wieszcz, z psa zmielony z budą, nawalona tona najniższego sortu keczupu pomieszanego z jakąś musztardą, ewentualnie jakieś 1000 wysp, pół tony sałatki ze słoika. No i tak to wszystko wyglądało i skosztowało niedużo, dało się tym pojeść. Oczywiście nierzadko potem bolał brzuszek. Chociaż jak człowiekowi było tam, no na początku 2000 to ja miałem tam, nie wiem, 7 lat, 8, 9. Ale człowiek miał 15-17 lat, to mógł zjeść asfalt z ulicy, zagryźć kostką bauma, popić wodą z Bytomki i się dobrze czuła. Dzisiaj się zje coś tuściejszego i potem 3 dni to leży, nie? Czy dziecha pękła, to nie ma żartów. Ale słuchajcie, i te miejsca serwujące takie potrawy tego typu w dużej mierze już się straciły z powierzchni kuli ziemskiej i śląskiej. Ale jest w Bytomiu, na Rozbarku, takie właśnie miejsce, taka buda o enigmatycznej nazwie Mega Burger, która już delikatnie być może zdradza, co tam można nabyć, która w ogóle ma mega wysokie oceny na Google i ludzie właśnie mówią, że tam można dostać ten smak dzieciństwa przełomu lata 90. 2000. Łezka, prawda, idzie do oczu, człowiek odruchowo zakłada słuchawki z Walkmana. Ja tam w życiu nie jadłem, ale ta buda rzekomo znajduje się tam jakoś rekordowo długo. Jedni podają 20 plus lat, niektórzy 30 i więcej. Możemy też napotkać takie informacje, że w Rozbarku, będącym wówczas osobną od Bytomia wsią, ta miejscówka znajdowała się tam już w końcówce XIX wieku, serwując ludowi śląskiemu te wyszukane potrawy. No, tu może trochę już odpłynąłem. No cóż pozostało zrobić człowiekowi wnikliwemu, miłośnikowi jedzenia, jak nie pójść i spróbować. Troszkę ryzykując, ale mam tam w domu jakiś espumisan, węgiel, nospa, verdin. Się to zarzuci, wszystko jakoś to będzie. Żeby rozłożyć trochę to ryzyko, będzie mi towarzyszył inny miłośnik street fooda i każdego fooda. Mamy godzinę 18, słońce lekko się już schowało, co niedawno. Udajemy się więc na pogodę. Romantyczny widoczek przed brutalnym atakiem na jelito. Świątynia ducha, świątynia ciała. Jak to gadają, sakrum i profanum. Dbam również o wartość teologiczno-filozoficzną tych materiałów. Proszę to docenić. Proszę pana, nadejszła. Dla mnie to jest zaszczyt. Uwielbiam takie miejsca. Traktuję to jako swego rodzaju wehikuł czasu. Właśnie.
sprawa wygląda poważnie. Usługi mini koparką, wywrotka 3,5 tony. Mega burger 20, mega cheeseburger 22,50. Dobry. Proszę panią, to takiego mega cheeseburgera jednego bych poprosił. Kartą u was można płacić? Tak. To Dwa proszę. takie będą. No to dwa takie mega Pani to cheeseburgery. będą na miejscu? Tak, na miejscu. Odpieczenie. Nie trzeba, dziękuję. Tu można i zjeść, i rozliczyć PIT, i zamówić usługi mini koparką. A pokazałeś cennik? No, 22 mega cheese. A To nie aż tak tanio, nie? Chcę powiedzieć, że tu Mikołaj mi, prawda, wziął na koszt firmy, prawda, postawił. Wszystko na mój koszt. No, ale to jest bardzo ważne, bo na przykład taki, ja jestem ciekaw na przykład, czy to będzie w chlebie, czy na przykład to będzie ta bułka, jak my robili mega burgera z piekarni. Coś chyba w tym stylu, no obejrzymy. U góry tu, prawda, przejazd. Ta kładka kiedyś była w telewizji, we wiadomościach, bo jest to kładka, na którą nie ma wejścia. A, ty musisz być u góry. W sensie wejdziesz na nią dopiero tam kajś na końcu, albo tam dalej. Tej kładki nie było przez lata w ogóle tu. Tu nie chyba, było, a wcześniej był wiadukt kolei wąskotorowej, nie? Tu wąskotorówka przejeżdżała. Albo na przykład byś chciał... O, flipsy, hopy, kojarzysz flipsy? To jest asortyment sentymentalny. Beskidzkie. To, bo to masz tak, że na przykład to masz asortyment taki dla ludzi, co kiedyś w sklepiku szkolnym Ja, to jest jadali, taki klimat. żeby tu się czuli, No. mimo że już do pracy chodzą. Sklepikowy. Dziękuję bardzo. A przepraszam, bośmy się z kolegą zastanawiali, jak długo już macie ta buda z tymi burgerami? 25. 25 lat. Kurde, to chyba rekordziści Górnego Śląska. Nie wiem, jeszcze wytrzymałam. To oby następne 25. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo. Wzajemnie. O, proszę Państwa, wielkości niemowlaka. Z tym trzeba tu uważać, bo zgłodniała ludność okoliczna. Może w akcie desperacji. To spokojnie jakbyś tak pokroił na dwie osoby dorosłe. No kurwa, to jest To obiad. obiad. Ja. Dokonam pierwszy testu. Znaczy, co tu w ogóle trzeba... Tak, jest więcej, jest kilka... Jest ser roztopiony, Jest ser roztopiony, jest jest kotlet, ale sos chyba... typu remulada, Remulada. jest plaster dużego żółtego sera, Jest pół krauzy surówek. z dwa te mięsa są. Jest surówka, ale to, znaczy surówka, to jest taka o nich chyba w miarę świeża, taki miks, trochę kebabowy. No i Tego co? mięsa, Ketchup. mięso typowe, cienki placek, sztuk, no chyba więcej jak jedno I wydaje mi się. najważniejsza rzecz, ta bułka to nie jest podgrzewana w mikrofalówce, tylko to jest w piekarniku, ona cała chrupie, stary. Piękna sprawa. Oni się tam powinni przed tą budką zrobić jakoś ławka, bo konsumpcja jest bardzo... Ona jest, daje takim drodze na basen. Ja, basenowe jedzenie. Ze szkoły tak jak wracamy, ty wygodą. nawet plecak masz. No. Człowiek musi iść i jeść, a potem wrzody. Na pewno z tego. Wspaniała miejscowa do konsumpcji. Powiem tak. Cofnąłem się w czasie o te 25 lat. Dosłownie takie burgery też w Radzionkowie były, w takiej budce drewnianej naprzeciwko piekarni Bączkowicz, może ktoś kojarzy. Były ogromne. Bułki to jak bochen chleba. W środku 2-3 kotlety. Surówka. Sosy takie same, czyli ketchup, ta remulada, takie bardzo charakterystyczne. No i małe zdziwienie, bo nie tylko rzeczy ze słoików, tylko tu normalnie jest pokrojony świeży pomidor. Jakiś ogórek tu jest. Cebulka prażona, wiadomo, żeby tam ten smak podbić. I powiem szczerze, że gdyby tylko wymienić te mięsa na takie już 100% wołowe, bo to na pewno są te wiadomo jakie, to naprawdę super. Naprawdę, kurde, i to za 20, ile? 2 zł, tak? 22,50 chyba. Mega 22,50. cheeseburger. Nie wiem, ja czuję taką satysfakcję, oczywiście trochę niezdrową satysfakcję, ale bo niestety wiemy jakie to są mięsa, ale ta cała reszta przywołuje wspomnienia. Tak się żulo łazi po jakichś kurde kebabach, bo mi się łożdzistą cały. Siupaga. To trzeba mieć kwalifikacje do tego, żeby to zjeść. Jakby ktoś się bał atakować takiego potwora, to są też mniejsze, takie dla powiedzmy nie tak wytrawnych konsumentów. Nowicjuszy. Nowicjuszy. Wiecie, faktiko jest sporo świeżego pomidora. Ja jestem tak, no Dawid na wyścigi jak zwykle. Ja w połowie już puchnę, a nie jadłem dzisiaj nic oprócz jogurtu o 11 w południe. Damy radę.
I chciałem tak powiedzieć tutaj jako operator kamery, że można z kulturą zjeść, nawet można powiedzieć takie, no nie chcę tutaj obrażać takiego jedzenia ulicznego, ale takie tak zwane chamskie, to się mówi street food, a po naszemu to by było Uliczne jodło. słaby. Mięsa są dwa. Dwa cienkie, lecz o dużej powierzchni. No widać, że to jest na pewno 100% kotlet, ale Jest to kotlet wyrabiany metodą tu w rozbarku, znanym już prawdopodobnie połowa XVIII wieku. Pisali o tym Franz Kramer, inni kronikarze. Ale tu można poczuć w ogóle, że jesteś częścią dużego świata. Jesz zachodnie, prawda, jedzenie, tu skrzyżowanie, jeżdżą auta, tu bany, tu tramwaj, tam za jakiś pociąg przejechał u góry, tu ludzie przechodzą z wózkami, ciulsko. tam zbierają butelki, bo dbają o środowisko, prawda? Tu szyb. O? On jedzie w prawo, nie? Nie, on jedzie tam. No, tu moi drodzy, bana numer 19 i ona akurat jedzie, bo to wszyscy jadą właśnie do tej budki Mega Burger tam. I ona się tam też zatrzymuje potem tako jedna. Jest nawet przystanek zrobiony specjalnie. Tak było. O, wiele jest w środku. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Młodzi, starzy, 20, 30. Mniejszości narodowe, wszystko. Chyba jej braknie. Niestety, tobie Radodom, taki skrawek, ale Ale to... No, pokonało mnie. No A właśnie. cały dzień bez jedzenia. Cały dzień. Ale to jest tyś właśnie, bo wiesz czemu? Bo ty teraz trenowałeś na tych małych takich pizdrykach z McDonalda. No, takich nie ma nika indziej, to... A jeszcze bajsa. O, był to nostalgiczny powrót No. do przełomu 92 000. Na wielu płaszczyznach, nie tylko gastronomii, ale architektury, prawda, budynku, tego lokalu samego. Klimat jest tutaj, jest to taka enklawa. A jak byś opisał, że jak zjadłeś? Czego się spodziewałeś, nie spodziewałeś? Spodziewałem się, że będzie to o wiele słabsze w smaku, bo on mi bardzo mi smakował ogólnie, no w sensie to jest dokładnie to, co się spodziewałem, czyli tego typu burger, co te stare, ale jakości fajnej. Nie jest ta bułka byle jaka, pomidor świeży, nie? No bułka nie jest tą taką, jak kupicie i sobie w domu zrobicie, to jest ta taka słodka, nadmuchana buła, a to taka piekarnicza była. Ja Ale się, ona niczego, zapycha ja się łosie. niczego innego nie spodziewałem, czyli jest taki i to może być dowód na to, że na przykład jak to robi tylko ta jedna kobitka, jej pomaga na 25 przykład, lat. jej tam chyba syn pomaga po prostu w robieniu tego, to jeśli to było takie dobre w takiej cenie, to się nie dziwię, że to 20-30 lat stoi ta budka, nie? No. I proszę Państwa, jeżeli chcecie zakosztować smaku, to tak dla milenialsów, boomerów takich. Ale może nie takie codziennie, bo odpowiadamy za stan zdrowia i brzucha. Codziennie może nie, ale na pewno jest to powiew lat 90., początku 2000. Jest to bardzo dobre, można spożywać. I cena jest, no to jest na cały dzień idzie takim pojeść, nie? Na dwie osoby Tam myślę przychodzili takim... młodzi, starsi. Tam jak ja jeździłem jeszcze do Siemianowic kiedyś, to zawsze mnie ciekawiła ta budka, bo była zamknięta z samego rana jeszcze jak I jeździłem. to już było top Ale wtedy. jak wracaliśmy, to zawsze były robotnicy w ubraniach roboczych, no i stali w kolejkach. Także Słuchajcie, wpadajcie. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że gastrycznie wszystko obejdzie się dla nas, starych hopów, delikatnie. Że proszę zostawić jaką ocenę w górę, komentarz i możeście tu byli. albo jak mają inne miejsca właśnie tutaj na Górnym Śląsku w okolicach, bo słyszałem, że są takie burgery, takie zapiekanki, ale niekoniecznie te takie premium za 50-100 zł, tylko właśnie te takie nostalgiczne. To proszę pisać. Bye.